1. November 2. November 2. November Ja, nach 2 Monaten Wüste in Südspanien befinde ich mich seit einigen Tagen auf Heimaturlaub. Heimaturlaub heißt, ich halte mich auf in meiner, ja, wirklichen Heimat, in meiner Wahlheimat und aktuell heute auch in meiner Wahl-Heimat-Lieblingsstadt Büdingen. Und Samira und ich sind gerade auf dem Weg in das Fachwerkstädtchen Gelnhausen, wo ich auch beinahe 40 Jahre rumgelaufen bin. Und dort ist heute Markt, Jahrmarkt, Barbarossa-Markt. Und an diesem tristen Märztag werden wir jetzt einfach mal einen Marktbummel machen. Das habe ich schon ewig lange nicht mehr gemacht. Und okay, jetzt mal im Rahmen des Regenwechsels meiner Welten ist heute Jammertag. Gehen wir durch da nach oben in die Oberstadt rein, ja? Gehen wir durch da nach oben in die Oberstadt rein, ja? Gehen wir auf, nicht in das Leben haben. Gehen wir auf, nicht in das Leben, ja? Open-Hairs Army! Get around me chillin', let me tell you the news Head's been wet with the men of tears I've been down, been in need Talkin' to the men from Galilee He spoke to me in a voice so sweet I thought I heard a shovel on Angel's feet And he placed one hand on my hand Great God Almighty, let me tell you what he said Go tell that long-tongue lie Go tell that midnight ride Tell the rambler, the gambler Get back and bite and tell him Great God Almighty, gonna cut him down Run for a long time Run on for a long, long time Run on for a long time Soon I won't lay a good control time You may throw your rock Hide your hand Walking in the dark against your fellow man But it sure has got made Black and white What's down in the dark Will be brought to the light It sure has got made Rich and poor You're gonna reap what you sow Tell that long-tongue lie Tell that midnight ride Tell the rambler, the gambler The beg and bite and tell them Great God Almighty, gonna cut him down Run for a long time Run on for a long, long time Sooner or later Sooner or later I'm gonna cut you down I'll take you down In the dark because There are some conditions I'll take you down To a long time You are gonna get In the dark I'll take you down In the dark In the dark You are going red Untertitelung des ZDF, 2020